sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้น Paṭhamampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่ง Paṭhamampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่ง Paṭhamampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่ง Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สอง Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สอง Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สอง Tatiyampi saṅghaṃ buddhaṃ saraṇaṃ Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สาม Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สาม Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāma. พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สาม Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāma. พวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์ Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāma. พวกเราจะไม่ลักขโมย Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāma. พวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยา Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāma. พวกเราจะไม่โกหกหลอกลวง Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāma. พวกเราจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาและยาเสพติด Imāni pañca sikkhāpadāni. บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้ Sīlena sugatiṃ yanti. คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล Sīlena bhogasampadā จะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล Sīlena nibbutiṃ yanti จะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีล Tasmā sīlaṃ visodhaye เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด Itipi yo bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi nihitasatthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, no bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā sumuddho taṃ tejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā sumuddho taṃ tejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā sumuddho taṃ tejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā sumuddho taṃ tejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā sumuddho taṃ tejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya mati jhitvā subuddho, tantejasā bhavantu me jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā subuddho, tantejasā bhavantu me jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā subuddho, tantejasā bhavantu me jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā subuddho, tantejasā bhavantu me jayamaṅgalāni. Etāsu buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Ti. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ ahaṃ vijayo homi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī me padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Paramasiriṭṭhimatiṭṭhimatiṭṭhitejojayasiddhimahiddhimahāpuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena dasaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditādasaupekkhā na sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena amhākaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā amhākaṃ samijjhantu, dīghāyutā amhākaṃ hotu, satasahasajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhā devatā sadā amhe anurakkhantu. Atthi uṇhissa vijayo dhammo anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ ahaṃ gaṇhāmi devate. Parivajje mirājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā bhasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, dhammassa desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe me rogā sabbe me bhayā me antarāyā sabbe me upaddavā sabbe me dunnimittā sabbe me avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satasahassavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu no. vāsesi sire cāpi vuḍḍhiyo tato vātātapo goro paṭihaññati leṇathañca sukhatthañca jāyituṃ ca vipassituṃ viharadhānaṃ saṅghassa aggaṃ buddhehi vaṇṇihi paṇḍito poso atthamattano vihāre kāraye rāme vāsayettha bahussute annañca pānañca vattha senāsanāni ca dadeyya ujubhūtesu vippasannena cetasā te tassa dhammaṃ desenti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Yaṃ so ñāya parinibbānāsavoti. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ soko vā yā vaññā paridevanā na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito petāna pūjā ca katā uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ amhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Aggato ve pasannānaṃ aggaṃ vijānataṃ agge buddhe pasannānaṃ dakkhiṇeyye anuttare agge dhamme pasannānaṃ virāgūpasame sukhe agge saṅghe pasannānaṃ puññakkhette anuttare. Aggasmiṃ dānaṃ dadataṃ aggaṃ puññaṃ pavaḍḍhati aggaṃ āyu ca vaṇṇo ca yaso kitti sukhaṃ balaṃ aggaṃ dātā medhāvī aggadhammasamāhito devabhūto so vā aggappatto pamodatīti. Āyudo balado dhīro vaṇṇado paṭibhāṇado sukhassa dātā medhāvī sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ datvā balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhāṇado dīghāyu hoti yattha yatthūpapajjatīti. Kāle dadanti sapaññā vadaññū vītamaccarā kālena dinnaṃ ariyesu ujubhūtesu tādisu vippasannamanā tassa vipulā hoti dakkhiṇā. Ye tattha anumodanti veyyāvaccaṃ karonti vā dakkhiṇā onā tepi puññassa bhāgino. Tasmā dade appaṭivānacitto yattha dinnaṃ mahapphalaṃ. Puññāni attalokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti. Phuṭṭhā bhoga patā pacchā vitiṇṇā āpadā sume udaṃ dakkhiṇā dinnā atho pañca balī katā upaṭṭhitā sīlavanto saññatā brahmapā paṇḍito gāramaṃvassaṃ so me atthoṃ anuppatto kataṃ ananuttaṃ taṃ anussaraṃ majjho ariyadhammeṭhito naro idheva naṃ santi pecca sagge pamodatīti. Yasmiṃ padese kappeti vāsaṃ paṇḍitajātiyo sīlavantettha bhojetvā saññate brahmapaññācārino yā tattha devatā āsuṃ tāsaṃ dakkhiṇamādise pūjitā pūjayanti mānitā mānayanti naṃ tato naṃ anukampanti mā puttaṃ va orasaṃ devatānukampito poso sadā bhadrāni passati. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā tu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemu puññe satupadakaraṃ apāpaṃ dhammūpadesaṃ anukārakānaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmentu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu balhaṅgatabatthikāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ paccopakāraṃ abhikaṅkhamānā te kho manussā tanukānubhāvā